Pini abang neli nanglitum aphan Joint MCA Entrance Exam mate JMEE 2023 labangso aputhaksi nanglitum aphan labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Kadokave details abang nanglitum kaike ason labangso video arlosi thek pon long ikpo. Tangte aphrangsi kadokave aphan sitame neli ahin pen kardom pajir iklo, kardom. Lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel along nangkahumri milang pule kachinghon pen subscribe iknon. Lapen labangso video ta langmesen pule nanglitum ko-an ma share un share iknon. Lapen nanglitum jongsi birta karjulong daprang mate kachini daprang pulote labangso video description along sitame link do iklo, labangso link along nanglitum ber pen Telegram channel along nang join dun ik tame. Tangte pini labangso JMEE aputhak le chethan pon lonang lapen lang pon lonang. Assam JMEE 2023 mate Assam Science lapen Technology University mate ASTU ahin pen sitame dak notification release pon iklo mate paklang pon iklo. Assam Joint MCA Entrance Exam aphan 2023. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum online jokdun iknon. Lapen Joint MAC Entrance Exam, JMEE Entrance Exam conducted by the Assam Science Technology University for admission into first semester class of MCA program in College of the State of Assam, including Assam Engineering College, Guwahati, lapen Jorhat Engineering College, Jorhat, lapen Girijananda Institute, lason thakthak si dak pen an ahin pen sitame dak jokdun ik melo. Lapen non labangso Assam ASTU JMEE details er chethan pon lonang, lapen lang pon lonang. Aphrangsi nanglitum thek pon long ikpo, exam amen abang lasonlo, dak nanglitum lang iknon. Joint MCA Entrance Exam, JMEE 2023 lo, lapen course amen abang nanglitum dak thek pon longji. Admission to first semester class of MCA program lo, lapen exam board lapen university abang Assam Science and Technology University, Guwahati lo. Level of exam abang dak state level lo. Lapen mode of exam abang dak offline process si dak exam abang en ponpo. Lapen pen lapen paper basis lo, lapen exam a-date abang dak July 2nd, 2023 lo, lapen exam a-time abang 3 hours lo. Lason thakthak si dak ke-apply ning abang ke application abang ke lake online si apply ikpo, lapen helpline number abang dak pi ponpe. Lapen eligibility criteria of Assam JMEE examination aphan age abang 20 pen 26 angbong malom abangphu mate abangphi nangpo. Education qualification abang ke bachelor degree 3 years an ke-ontang abangphu abangphi nangpo. Lapen 50% sitame marks abang ke do nangpo, lapen in case the candidate belong to reserve category pen pulote 45% anta chok iklo. Lapen dak final year student candidates is appearing in the final examination may also apply. Lapen provisional admission shall be permit provided to student gives an undertaking that he she shall be able to provide final mark sheet, certificate, qualifying examination 2 months to taking. Dak labang nanglitum details nangpon non, dak pen pen an ketok pon nanglitum thek pon long ikji. Lapen lason thakthak si dak application fee abang lason helo. An application fee of Rs 1500 abang dak pi nangpo. Lapen using HDFC Collect Now with the facility payment through debit card, credit card, net banking sitame, den sitame pi nangpo. Lapen dak ketok pon thu do, Assam Science Technology University shall not accept hard copy of the application and any other documents. Examination fee once paid, it is not refundable. Lasi patang si jongsi dak pilote atangka abang ke lake chelong thuthelo, aphi abang ke candidate must make successful online payment within the last date submission of online application. His her candidature will be the considered examination. No communication regarding, dak ketok pon do, labang details nanglitum lang pon iknon. Lapen ke-apply nangji a-process abang lason helo, nanglitum labangso article along vanglo pulote nanglitum ke-apply link long ikpo, kali pulote labangso video description along sitame apply link do, hadak sitame nanglitum ber pen ejokdun ik melo. Lapen a-date abang dak lasonlo, dak starting date abangke dak 22 May pensi chengponpo lapen last date submission online abang dak 12 June 2023 lapen issue of online admit cards abang dak 19 June kalite 28 June malomlo lapen date of timing of examination abang dak 2nd July 2023, 11 AM to 2 PM anlo lapen declaration of result within 10 days of conducted of exam. Exam jutdet pen aphi 10 days aphi si result abang nanglitum longpon ikpo. Lapen neli pubomlo nanglitum labangso article along vangte dak ke-apply link sitame dak longpon ikpo lapen notification sitame neli Telegram channel along pi iklo lapen dak kaprek information nanglitum langlang pulote laso adim nanglitum ber ik pen lang ik melo. Lapen nanglitum jongsi ninghang abangphu abangphi do pulote nanglitum jokdun iknon, apply dun iknon lapen ke-un un-e abang labang aphi alam lo sitame nanglitum try dun iknon lapen video ta kan ma share nanglitum share iknon, Karbi Anglong arat ta pina an do lasi pelang iknang, kadokave ta pachini iknang. Tangte pini a-video along abang la-an chotlo, lasi pina puthot kaprek a-video along le chetong thunang. Tangte dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.